Kahormadhânna jâgâ, aoratta jâgâ, jhâ' bâr-berro' sar-pasar. Nèng ngibir ka bâbâ, sebbhi dhâng attas ghândhina'an rèya. Kapana tèngka' paddhâng bettessa. Ya Allah, arapa ma' ghi' ta' èpatao bettessa jiyâ? Nyangghu ta' lebur engko' sajhelling, yâ. Coba pentong bân tisu rè bi' engko' dhâggi'. Iyâ, jhâ' ghulâ normal. Ghulâ tomana sepèdaan sakalèyan, Bu', tomana sepèdaan. Èngghi sepèdaan. Pas bâdâ sepèda Vixion nyalip aghunci' rèng binè'. Sè binè' nèka akaosan, kaossa kettat, acalana'an kettat ghâlânon, sè lebbâr nyelbi kalowar dhi budi dâi. Ghulâ bâdâ è budina haram bingung, dâ' emma' engko' rè cang ghulâ. Mella' paddhâng sè lebbâr jiyâ, meddhem èkennèng tabrak bengkong rè. Kèr-pèkkèr cang ghulâ pola ghulâ jhâ' nyèlèyota nyalèp, èpèkkèr polè, èman mubazir karè bâdâ. Ohohohoi. Campo matowan bettès, mon tang kalompo' lakè' rogu bâdâ matowan bettès, ta' ènggi, Ka'? Dâ' iyâ mon tang kalompo' rè. Dimma bâdâ rèng lakè' matowa bettès, Bu'? Adâ' lakar dâ' iyâ, Ka'. Jhâ' bettessa padâ bân tandi' kèr-kèr. Mon èpatao sapa sè ajhellinga? Mon dhing sampèyan jhâ' lebur ongghu, Bu'. Ghulâ dâlem mobil, mon ngatella' dâ' iyâ ghi' atolè. Masya Allah, mulusnya, kok. Jâgâ, kahormatanna jâgâ, aoratta jâgâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Lelocèr. Sakalangkong. Oi. Èlang. Allahumma sholli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, bismillahirrahmanirrahim. Kullu nafsin dha'iqatul maut, wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz, wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Shadaqallahul azim. Ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru padâ ajunan sè kasempadhân mangkèn sami-sami hadir. Ajunan sè molja Kyai Haji Abdul Aziz Nafi'i. Dâ' salèrana bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ hormadhi. Ajunan Kyai Haji Irham Rafi'i, jhughân sanget bhâdhân kaulâ ta'zimi, bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ajunan Kyai Haji Mujibus Salam, jhughân bhâdhân kaulâ ta'ati. Ajunan Kiai Muslim Hamim, Kiai Turmudi Mukhtar, Kiai Lutfi Hasan, Kiai Muhammad Husain, Kiai Muhammad Zubairi, Kiai Abdurrahim, Kiai Fauzi Baijuri, bân sadhâjâ ghuru sè ampon alèngghi, nyo'on sapora. Ta' bisa nyebbhut sadhâjâ karna katerbatasan pangaonèng bhâdhân kaulâ, tapè dâ' sadhâjâ sè ampon rabu, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat secara pribadi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo pini seppo, pemangku Dhisa Kampak beserta seluruh jajaran aparatur dhisaèpon, Sahibul Manzil wa Sahibud Da'wah, ajunan Bapak Abdul Mujib, ajunan Bapak Mujar, Bapak Muhammad Rasul, Ibu Maryam, Ibu Joti, tor jhughân Ibu Khotimah, bân sadhâjâ jajaran majelis keluarga, bân sadhâjâ hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat yang hadir, dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân bhâdhân kaulâ yakin haqqul yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Ngèrèng awwali parpangghiyân ka'dinto kalabân asokkor dâ' Allah. È sa'at mangkèn kaulâ bân ajunan bi' Allah ètakdir apolong dâlem kabâdâ'ân sehat. Ri'-bâri'eng lastarè tapangghi, ènggi? Samangkèn atemmo polè, nèka berarti sampèyan ghi' ta' matè. Mandhâr serrèngnga apangghi, mandhâr serrèngnga apolong, mandhâr serrèngnga atemmo. Bânnè coma è Kampak, sampè' ka sowarghâ mandhâr pagghun asareng. Allahumma kama farrahtana fi hadzihid dunya fafarrihna fil akhirah. Akadhi bi' Allah kaulâ bân ajunan apolong senneng è Kampak, mandhâr pagghun apolong senneng sampè' dâ' sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto kaulâ bân ajunan, insyaallah dhâddhi orèng sè tekka hajhât. Kalabân barokana shalawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, insyaallah kaulâ bân ajunan dhâddhi orèng sè salamet. È dhunnya salamet tekka hajhât, è akhèrat salamet tekka hajhât, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Apa-napa kaulâ bân ajunan istimewa ka'dinto kèng polana akantèng dâ' ka orèng sè istimewa, èngghi ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaulâ bân ajunan dhâddhi ommat sè palèng ghâmpang maso' sowarghâ, kèng polana akantèng dâ' kamoljâ'ânna Ghustè Kanjeng. Mè' ta' salametta kaulâ bân ajunan, jhâ' rèngan syafaat nèka èambâ'âghi dâ' kaulâ bân ajunan sè ahli alako dhusa. Dhâddhi, kaulâ bân sampèyan sè penting iman Islam, sè penting serrèng maca shalawat, tinggal makè ahli alako ma'siyat. Kanjeng Nabi ajhânjhi, "Syafa'ati li ahlil kaba'iri min ummati," tang partolongan èsadhiyâ'aghina ka tang ommat sè rajâ dhusa. Para kiyaè, para ghuru, para ulama belum tentu ollè syafaat. Jhâ' rèngan la maso' ka sowarghâ. Syafaat nèka èbâghi ka orèng sè lo' bisa maso' sowarghâ karna alako dhusa, èghibâ ka sowarghâ bi' Kanjeng Nabi kalabân syafaat. Mangkana ketika maos Barzanji kaulâ bân ajunan, pastè bâdâ bâcaan, "Narju syafa'ata min Muhammad, lau kunna nartakibul muharram." Allahumma. Ya Rabbi shalli, isyfa' ilallahi ya Muhammad, yaumal qiyamati kai nun'am. Allah. Kèng mon terrossaghi bi' sè lontar tako' nyangghuwâ molotan dhâggi'. Kamoljâ'ân ponapa, hadirin? Kaulâ bân ajunan sè akèttèng dâ' Kanjeng Nabi. Bâdâ tello' kamoljâ'ân bi' ghulâ mangkèn èpadâpa'a. Mon tello' nèka tong-sèttongnga sajjhâm, berarti pangajiân marè pokol 5 kèdhi' nèka. Ongghuwân. Sampè' kol 5. Ca' ghuliyân ghulâ molèya. Ghulâ ghellâ' maso' dâ' adhâng binè' è bun bârâ', lakè' è bun tèmor. Adâ' kè-lakè ta' mèlo kennengngan è rampong. Panèka rowa èdurujân, makè èghâgghâr kala' kènè' binè' rèng lakè'na. Kala', makè sè neggu' mik jhâng padâ kèya. Jhâ' ghulâ sè èonjhânga pidato mon ka kanto, jhâ' mon è roma ngèdingngaghi pidato ghulâ. Mangkana rèng binè' nèka, "Al-mar'atu imadul bilad," rèng binè' nèka pang-pangnga naghârâ. Pang-pangnga naghârâ nèka bânnè rèng lakè', yu, sampèyan. Èngghi, rèng lakè' makè lambâ', kèng mon sè binè' cerrè', cercer, Pak. Lebur arè' berri' lambâ' sè binè' cerrè'. Kapan arè' berri' terros, bâgi kabbhi terros, makè kakè pan. Aobâ. Mangkana sampèyan, alhamdulillah, è kampa nè'-binè' ghus-bhâghus kabbhi lebur ka pangajiân. Insyaallah, mon nè'-binè' nèka ghi' saè, insyaallah kampa nèka bhâkal saè. Apa-napa sabâb? Karna ana' nèka biyasana kabhâghusânna noron ka embu', kajhubâ'ânna noron ka bapa'. Ta' parcajâ toraè bi' sampèyan. Apa ongghuwân nèka? Ongghuwân biyasana. Iyâ bâdâ sè lo' biyasa. Mangkana, tèngghu bhâghussa ana'. Mon embu' sabbhâr, ana'na sabbhâr. Biyasana. Mon bapa'na cerrè', cerrè' ana'na. Biyasana. Biyasana. Mangkana mon nè'-binè' nèka bhâghus, insyaallah ana'na bhâghus. Dhâddhi, ka ana' nèka bapa' lo' patè berpengaruh. Sè biyasa berpengaruh biyasana embu'. Sè lebbi bânnya' noronnaghi nè. Mangkana mon sampèyan bhâghus, insyaallah pottrana sampèyan bhâghus. Amin. Pon, bâdâ tello' kamoljâ'ân. Sè tello' kamoljâ'ân ka'dinto kaulâ bân ajunan kèng akantèng dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Kamoljâ'ân è dhunnya sè partama. Sè nomer duwâ', kamoljâ'ân è alam barzah. Sè nomer tello', kamoljâ'ân è akhèrat. Tello' kamoljâ'ân ka'dinto ta' èparèngaghi dâ' ka ommat laèn, coma èparèngaghi dâ' kaulâ ajunan. Sè partama, kaulâ bân ajunan orèng kampa' bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èberri' kamoljâ'ân è dhunnya. È dhunnya kaulâ bân ajunan ta' padâ kalabân ommat-ommat laèn. Sè partama, ponapa kamoljâ'ân sè èparèngaghi Allah dâ' kaulâ ajunan bâdâ è dhunnya? Sè partama, ommat Nabi Muhammad ka'dinto amalla palèng dhiddhi', tapè ghânjhârânna palèng bânnya'. Amin, Bu. Dâ' remma jhâ' berkat bâdâ sè ngala' ghân tello' mè', Bang. Ommat Nabi Muhammad ka'dinto amalla sakonè'. Perhatikan. Ommat Nabi Mosa abhâjâng fardhu saarè samalem 50 kalè. Bhâjângnga saarè samalem 50 kalè, sèttong bhâjâng èghânjhâr sèttong. Abhâjâng 50 kalè, èberri' ghânjhârân 50. Ommat Nabi Muhammad abhâjâng lèma kalè, sèttong bhâjâng èghânjhâr 10, abhâjâng lèma kalè, ollè 50. Saè napa ta' saè? Nèka mon abhâjâng kadhibi', mon aberjamaah, ètèkel 27 dârâjhâddhâ. Mon sè abhâjâng ngangghuy siwak, tambâi 70. Onèng siwak, Bu? Kaju arok. Mangkana sampèyan mon andi' èparèngè orèng dâteng dâri Mekka, kan mon mellè ta' kèra. Kan ango'è kabelliyâ jhuko'. Lo, èko. Tapè kan andi' biyasana mon dâteng umrohan kan pas èberri' siwak. Kassa bân abhâjângnga ka siwak, orèng sè asiwak ka'dinto èparèngè ghânjhârân 70 sakalè siwak. Mon ta' andi' kaju arok, sè pentèng kasar, makè ngangghuy ranca'an jhâtè lo' pa-apa. Kèng jhâ' ta' santa' tako' siwak ta' lowang sè è dâlem tal-kathèl lagi. Mon ta' ngangghuy kaju, ngangghuy surban sè lakè' padâ sabellunna solat, kor nèyattaghi siwak padâ. Nèka. Kaulâ serrèng mangghi ro' jit-masjid sarongnga biyasana ghi' siwak. Bhunten, ta' ponapa, kor nèyat makè la ngangghuy sarong ta' napa. Kèng mon tempona manjheng sarongnga èpakatas, tako' siwak sè è bâbâ katon, dhâddhi. Jhâ' ghellâ' ta' tao. Mon binè' kan lo' asurbanan, ngangghuy rukuna ta' ponapa. Kèng mon rukuna potè, ollè du arè akellir, yâ. Dhâddhi bâti'. Dhâddhi bâ'na siwak ètambâi 70. Nèka mon sè abhâjâng bhujâng, mon sè abhâjâng andi' binè otabâ andi' lakè, "Rak'atani min muta'ahhilin afdalu min sab'ina rak'atan minal a'zabi." Duwâ' raka'at, kèng sè abhâjâng andi' binè, lebbi bhâghus 70 kalè. Nèka andi' binè sèttong, mon binèna tello'. Jadi, umat Nabi Muhammad ta' padâ bân umat-umat laèn, hadirin. Lakona sakonè', tapè ghânjhârânna bânnya'. Dâlem sataon èparèngè sèttong bulân, nyamana bulân Ramadan. È bulân Ramadan ka'dinto setiap kabhâghusân ètèkel 1000. Al-hasanatu fihi bi alfi hasanatin fima siwa. Kabhâghusân è bulân Ramadan ètèkel 1000 kalè ètèmbhâng bulân-bulân laèn. Pasèra orèng sè asadhâka teppa' ka bulân Ramadan, padâ bân asadhâka 1000 kalè è lowar Ramadan. Amin. Pasèra orèng sè adzikkèr è bulân Ramadan sakalèyan, padâ bân adzikkèr 1000 kalè è lowar Ramadan. Amin. Sè maos Al-Qur'an è bulân Ramadan, maka padâ bân maos Al-Qur'an 1000 kalè è lowar Ramadan. Amin. Kèng dân ghulâ mangghi katerrangan neng sèttong kètab, nyamana kètab Is'afu Ahlil Iman. È bulân Ramadan nèka sè ètèkel bânnè coma kalakowan bhâghus, makè kalakowan jhubâ' padâ ètèkel 1000 kalè. Mangkana mon ta' bisa alako ibâdâ, tèdung bhâi. Karna sampèyan arasanan sakalèyan è bulân Ramadan, ka'dinto padâ bân arasanan 1000 kalè è lowar Ramadan. Sementara sebagian hadis menyatakan arasanan sakalèyan lebbi jhubâ' ètèmbhâng azina 37 kalè. Kèng jhâ' bâlik. Oh, iyâ, mon iyâ kana' mayu ambu sè arasanan. Azina apa, bânnè sè nèka maksodda, nèka sakèng dâri rajâna dhusana arasanan. È bulân Ramadan nèka ètèkel setiap kabhâghusân, ètèkel 1000. Nèka coma umat Nabi Muhammad. Mangkana Nabi Musa nèka toman mènta ka Allah terro dhâddhiyâ umat Nabi Muhammad. Kèng ta' kaèdhi. Napa tojjhuna Nabi Musa terro dhâddhi umat Nabi Muhammad? Kèng terro apasa'a è bulân Ramadan. Tapè ta' kaèdhi, polana Nabi Musa ka'dinto jhughân andi' umat, hadirin. Kalakowan sonnat è bulân Ramadan èghânjhâr fardhu. Sementara kalakowan fardhu è bulân Ramadan ètèkel 70 kalè. Dhâddhi abhâjâng sakalèyan ollè ghânjhârân 10 è bulân biyasa, kapan ka Ramadan pas ètèkel 70. Saè napa ta' saè? Ghânjhârân kabhâghusân sè laèn ètèkel 1000. Salalasa Ramadan nèka ètèkel 1000, pas bâdâ sèttong malem sè nyamana malem Lailatul Qadar. È malem Lailatul Qadar nèka kabhâghusân bânnè ètèkel 1000 kalè, tapè ètèkel 1000 bulân. Bârâmpa 1000 bulân? 83 taon 4 bulân. Pasèra orèng sè ngajhi teppa' malem Lailatul Qadar, padâ bân ngajhi 83 taon. Pasèra sè asadhâka malem Lailatul Qadar, padâ bân asadhâka 83 taon. Pasèra sè atarawi teppa' malem Lailatul Qadar, padâ bân atarawi 83 taon. Tangghâl bârâmpa Lailatul Qadar? Ta' èkabâlâ. Mon èkabâlâ, karo atarawi malem Lailatul Qadar. Ya, anu apa atarawi bân malem? Mon atarawi samalem, padâ bân atarawi 83 ta. Bânnè karo sampèyan, makè sè neggu' mik, padâ ngambâ' Lailatul Qadar bhâi. Èngghi, kan? Mè' pas nyarè apot-rèpot, jhâ' rèngan atarawi nèka sengka. Lebbi-lebbi pas imam apa? Abit. Mon ta' karè jâng-bâjânganna, ya. Pas maca sorat, pas maca sorat tengnga'an. Bismillahirrahmanirrahim. Ammas safinatu fakanat limasakina ya'maluna fil bahr. Budi pas ngoca', "Billahi ghu' malem ta' abâliyâ kèya, kok." Èngghi, kan? Bânnè karo sè ngodâ makè empa kalowar. Ora la. Kalowaran pondhuk dimma rè, Cong? Mè' cè' abiddhâ ghâllu. Bi' dâ-ngodâna lo' cocok dinna', bâ dinna' abit. Mon untuk wa-towa jâ ngallè ka lao', mèndhâ è lao' ghâncang. Ngallè ka lao', Mbah. Ollè samalem abâli polè. Mè' abâli polè, bâ, ghâncang ghâllu, Cong. Ko' ghi' lo' atakbir la ruku'. Mon terrossaghi colpak tengnga'an. Ngallè ka tèmor sampè' tellasan, ghu ta' pas ta' ngallè kèya. Mon è tèmor mè' cocok, bâ, karo è tèmor sè teppa'na. Arapa, bâ? Ngala' nèng mennem. Sala dâ' iyâ yang ka èkolek, kok. Bâdâ polè, ri. Jâ' mè' tokang sapolong bân nga'-anga'ang gitu. Mè' ngèdhing berta jhâ' bâdâ ghulâ. Hah? Alhamdulillah, neng dâ'-adâ'. Termasuk bânnya' sè ngefan ghulâ nèka sè ngefan. Ghulâ ri'-bâri' ngollè tello arè acaramah neng Taramu. Marèna ceramah ghulâ toju', pas bâdâ rèng lakè' entar. "Ta' langkong, Tad. Nèka bâdâ orèng ngefan ka sampèyan, terro ngamponga foto. Kaèdhi ghi." "Bângki, binè', Tad." "Alhamdulillah, ca'na pèkkèran. Engko' la duwâ' mandhâr mènta akabin, la, marèna ghulâ." "Ta' napa ghi?" "Enten, ta' napa, ngèrèng, ngèrèng, ngèrèng kanto." Dâteng ghu ta' omor 80. Bi' ghulâ nyangghu janda omor sagâmè', ro. Engko' ta' pantar sampè' ghu tengnga'an. Alhamdulillah. Atemmo bân aslina, na', èko. Allahumma sholli ala Muhammad. Lelocèr. Sakalangkong. Oi. Èlang. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, torè, mon èkèr-pèkkèr, mè' pas ta' salamet dhâddhi rèng kampa', dhi' sala la ibâdâna èkel-tèkel, sala sanèka ghi' èbelli'i bulân Ramadan, kabhâghusân ètèkel 1000. Sala la bulân Ramadan nèka kabhâghusân ètèkel 1000, ghi' bâdâ malem Lailatul Qadar, kabhâghusân bânnè ètèkel 1000 kalè, tapè ètèkel 1000 bulân. Ghi. Bilâ Lailatul Qadar? Adâ' rèng onèng. Kèng Kanjeng Nabi aparèng bocoranna, apa dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi? "Taharrau Lailatal Qadr fi asyril awakhir min Ramadan." Orèng kampa', tètènè, sèndhemmè. Lailatul Qadar nèka dhâri tangghâl 10 terakhir dhâri Ramadan. 21, 22, 23, sampè' katellasan. Mangkana Kanjeng Nabi mon tangghâl 21 ka budi, ka'dinto syadda mi'zarahu, masekken sarongnga. Neng hadis nèka syadda mi'zarahu, masekken sarongnga. Bi' ulama èartè'è, napa sè èmaksod masekken sarongnga? Mon tangghâl 21 Kanjeng Nabi ka budi nèka lo' asarèn è dâlemma, tapè ka masjid i'tikaf samalem. Ta' asarèn bân nyaèna, ta' asarèn bân rajina. Mangkana bhâsana syadda mi'zarahu atau syadda mi'zarahu. Sarongnga èpasekken. Dhâddhi sè èkapentèng bânnè sekken sarong, bânnè. Tapè ka masjid, makè sarongnga sekken mon sè lebbâr èbukka'. Merrè'. Mangkat. Oh, berkat la sambi dhâ'âr bukka'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, nèka sè partama, ghi. Dhâddhi sè partama, kaulâ bân ajunan bâdâ è dhunnya kèng ngampong dâ' kamoljâ'ânna Ghustè Kanjeng Nabi, ta' èparèngaghi dâ' ka ommat-ommat nabbhi laèn. Kaulâ bân ajunan ghânjhârân èkel-tèkel, ka'dinto tadâ' ommat-ommat laèn kecuali kaulâ bân ajunan ommat Nabi Muhammad. Mandhâr bi' Allah kalakowan-kalakowan sè èkel-tèkel ka'dinto ètarèma'a sareng Allah. Amin. Sehingga kaulâ bân ajunan maso' ka akhèrat ka'dinto palèng bânnya' ghânjhârânna. Mangkana jhâ' hèran, ommat Nabi Muhammad palèng sakonè' omorra, palèng sakonè' kaulâ bân sampèyan omorra. Tapè makè omorra palèng sakonè', lakona palèng dhiddhi', dâ'-adâ' maso' ka sowarghâ. Nabi Muhammad pernah mator dâ' ka Allah, "Inna ummati aktsaruhum a'mara wa aqalluhum a'mala," ya Allah. Ommaddhân kaulâ omorra palèng pandâ', lakona palèng dhiddhi'. Kadhi napa dhâbuna Pangèran? "Dina mon karo lakona dhiddhi' sè pentèng, ghânjhârânna bânnya'." Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan ta' patè abit, kèng ghânjhârânna bânnya'. Ta' patè sara lako, kèng bânnya' paparèng dâri Allah, mandhâr ètarèma'a. Amin. Amin. Karna ommat Nabbhi Adam nèka 1000 rata-rata. Nabbhi Adam nèka bâdâ sè adhâbuwâghi omor 1050. Nabbhi Nuh omorra 850. Ommatta noro' nabbhina. Ommatta Nabbhi Nuh bâdâ sè omor 900, bâdâ sè omor 800, bâdâ sè omor 700. Ommatta Nabbhi Adam bâdâ sè omor 1000, 1100, 1200. Rèng kaempa' 90 bhâi. Lo' bisa. 90 bhâi kaulâ bân sampèyan makè la odi'â iyâ dâ' emma, jhâ' ka jhândhâ la ta' bisa. Èngghi, kan? Nabbhi Muhammad nèka omor 33, 2 bulân. Bâdâ sè adhâbu saka'dinto. Nabbhi Muhammad nèka omor 63 taon 2 bulân. Kaulâ bân sampèyan mon noro' Ghustè Kanjeng Nabbhi 63, 63 mangkat. Bâdâ sè ollè bonus lebbi, kèng mandhâr ollèya bonus kabbhi. Kèng mon noro' Kanjeng Nabbhi 63 kaulâ bân sampèyan. Dhâddhi sambi ngen-kangen, mon mangkèn omor 40, korang 23. Mon omor 50, korang 13. Mon omor 60, korang 3 taon. Mon sè hadir omor 62 taon, 11 bulân, 29 arè. Lagghu' marèna dhuhur. Kèng mandhâr ghi' lanjhâng omor kabbhi. Amin. Mon ta' dâgâ marè atobhât, mandhâr ta' sèdhâ'â. Mon ta' dâgâ nambâi to'at, mandhâr ta' sèdhâ'â. Mon ta' husnul khotimah, mandhâr ta' sèdhâ'â. Amin. Allahumma. Pon. Nèka kamoljâ'ân sè èparèngaghi kaulâ bân ajunan è alam dhunnya. Nèka secara umum, bâdâ kamoljâ'ân secara khusus. Ponapa? Rèng binè' nèka lambâ' sabellum Kanjeng Nabbhi ka'dinto hadir, rèng binè' ka'dinto tadâ' arghâna èangghep aib, hadirin. Makana ca'èpon Allah dâlem Al-Qur'an, "Idza busysyira bil untsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim." Kalau ada seorang Arab lahir, pas bâji'eng binè', dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Rèng towana ma'ar mowana. Anapa? Ana' binè' nèka aib èangghep dus-nodusin. Bahkan Sayyidina Umar saamponna maso' Islam, Sayyidina Umar nèka mon abhâjâng, "Assalamualaikum warahmatullah." Ketika adhep kanan, Sayyidina Umar nèka nangès, molar. Tapè ketika ngadhep kacèr, "Assalamualaikum warahmatullah." Sayyidina Umar nèka pas aghellâ'. Sahabat mator ka Sayyidina Umar, "Anapa sampèyan mon abhâjâng, atolè ka kanan sampèyan nangès, atolè ka kacèr sampèyan aghellâ'? Bâdâ napa, Sayyidina Umar?" Sayyidina Umar pas ajâwâb, "Dân ghulâ kala abhâjâng adhep ka kanan nangès, enga' ka tradisi jahiliyah sè nganggep orèng binè' aib, dân ghulâ andi' ana' binè', tako' tatangghâ dhuli nemmo kapan lahir polana binè' dhuli èbhendhem dhi'-odhi', tako' bi' tatangghâ ètemmo jhâ' ana' ghulâ binè'." Ketika adhep ka kacèr mè' aghellâ', dân ghulâ lambâ' ghi' kapèrra aghâbây pangèran dâri roti. Dhâddhi roti èbentuk tong-patongan ghâbây pangèran, èsembhâ, marè èsembhâ lapar, èkakan. Dhâddhi sakèng hebatta ghulâ makè pangèran èpaghemmet. Kan Sayyidina Umar aghellâ' ka kanan nangès, ketika ka kacèr aghellâ'. Ternyata ketika ka kanan enga' ka ana' binèng sè èbhendhem dhi'-odhi', ketika binèna lahir, todus tako' tatangghâ capo' entar, langsung èngalèyaghi lobâng èbhendhem dhi'-odhi' ana'na. Èangghep aib rèng binè'. Bi' Allah èdhâbuwâghi, "Idza busysyira bil untsa, dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim." Mon sampè' binè' ka'dinto ana'na, bapa'na bân embu'na pocat mowana. Mangkana sampè' mangkèn, hadirin, hokomma rèng lakè' bân rèng binè' nèka ta' padâ. Na'-kana' lakè' sè ghi' ta' omor 2 taon, sè ghi' ta' adhâ'âr kacuali nyoso, ka'dinto kemmèna najis mukhaffafah. Dhâddhi ta' osa kombâ, ta' osa assaèn, cokop kapan kerrèng sèramè aèng, aèngnga palebbi dhiddhi' dâri najis sè ka'dinto ampon soccè. Nèka najis mukhaffafah, najis sè palèng dhâmmang. Na'-kana' lakè' ghi' ta' omor 2 taon, bân karo adhâ'âr aèng susu. Makè la omor saarè, mon gheddhâng abi' empa'. Mutawassito. Makè la nyoso ta' kan-ngakan ponapa, kèng omor 17 taon. Mutawassito. Ompama rè, yu, ta' osa bâjângaghi. Mon lakè' ghi' ta' adhâ'âr kacuali susu. Omorra ghi' ta' dâpa' 2 taon. Najis, napa? Mukhaffafah. Kèng mon na'-kana' binè', makè la omor saarè, makè ghi' lo' adhâ'âr kacuali ngènom susu. Omor saarè, najis langsung mutawassito, langsung najis Biyasa. Bânnè najjhis dhâmmang. Ma' ta' padâ bân rèng lakè'. Anapa? Aslina, mon secara kedokteran, mon kemmèna padâ. Ma' ta' padâ hokomma. Ca'èpon ulama, lambâ' tradisi sè bâdâ è Mekka nèka mon ana' lakè' kabbhi ngembhâna. Mon lakè' kabbhi ngembhân, kabbhi ngala', kabbhi aghândhung. Kèng mon ana' binè' tadâ' ngembhân, tadâ' ngala'. Mangkana ketika lakè' nèka najjhis èpadhâmmang saamponna syariat Islam dâteng, karna lakè' nèka bânnya' negghu'. Tapè Nabbhi Muhammad lahir, orèng binè' sè èangghep aib, orèng binè' sè èangghep èna, bi' Kanjeng Nabbhi rèng binè' èangka' sakèng-tèngghina. Napa dhâbuna Kanjeng Nabbhi? "Ad-dunya mata' wa khairu mata'ihal mar'atus shalihah." Dhunnya ka'dinto hiasan. Saghus-bhâghussa hiasan ka'dinto rèng binè' sè soleh, sè tako' dâ' Ghustè. Bahkan Kanjeng Nabbhi ka'dinto adhâbu, "Khairukum, khairukum li ahli." Rèng lakè', ghus-bhâghussa sampèyan orèng lakè' sè palèng bhâghus ka binèna. "Wa ana khairukum li ahli." Bân sèngko' orèng lakè' sè palèng bhâghus ka tang binè. Rèng lakè' saratta mon terro dhâddhi rèng lakè' bhâghus, sèttong, kodhu mabhâghus orèng binè'. Sampè' neng dhâbuwân sè laèn Kanjeng Nabbhi adhâbu, "Ma akraman nisa illa karimun, wa ma ahanan nisa illa la'imun." Rèng lakè' sè amolja'aghi rèng binè', tandhâ rèng lakè' molja. Kèng mon rèng lakè' arendhâ'aghi rèng binè', ajâ rèng lakè' sè tadâ' arghâna. Sehingga rèng binè' èangka' dârâjhâddhâ sakèng-tèngghina. Bân Kanjeng Nabbhi palèng ta' kasokan manabi bâdâ rèng binè' èpasakè' atèna bi' orèng lakè'. Kanjeng Nabbhi toman mangghi bâdâ rèng binè' ègheddhâk bi' rèng lakè'. Kanjeng Nabbhi pas adhâbu, "Batnul ard khairun min dhahriha." Perut bumi lebih baik daripada punggungnya. Artinya, laki-laki yang suka menyakiti dan melukai perasaan wanita, lebih baik dia mati daripada hidup menjadi beban kepada istrinya. Cocok, yâ, ko'. Ajiyâ sè tè'-dentè' ka ghiyu. Sè binè' ngoca', "Katona tang lakè' èghibâ ghellâ', yâ, ko'. Ma' lè ngèdhing kopèngnga, yâ, ko'." Torè, maca sholawat ka Kanjeng Nabbhi sampèyan. Bu', sè binè', sè binè', maca sholawat ka Kanjeng Nabbhi sampèyan. Bârâmpa kalè saarè samalem maca sholawat? Oh, sapa nyabbhi ta' kabitong ghi' buru, Jo? Apa sè èbitong mon ta' maca sakalè, yu? Maca sholawat. Lambâ' rèng binè' èangghep aib, èangghep èna, hadirin. Tapè bhunten, rèng binè' bi' Kanjeng Nabbhi èangka' sakèng-tèngghina. Kanjeng Nabbhi sè ngangka' dârâjhâddhâ sampèyan. Bahkan, rèng binè' nèka maso' sowarghâ bi' Kanjeng Nabbhi èpalebbi ghâmpang dâri sakocca'an celleng, ro. Rèng lakè' nè maso' sowarghâ, cè' bânnya'a. Rèng binè' coma empa' maso' sowarghâ. "Idza shallatil mar'atu khamsaha, wa shamat syahraha, wa hafidhat farjaha, wa atha'at ba'laha, dakhalatil jannata min ayyi babin sya'at." Bhâjâng sè lèma bâkto, pasa bulân Ramadan, wa hafidhat farjaha, dhi'-andhi'ing jâgâ. Mon andi'. Oh, iyâ, mon ta' andi' apa sè èjâgâ? Sè nomer empa', wa atha'at zaujaha, atoro' ka sè lakè'. Mon èsoro ka bârâ', ka bârâ'. Mon soro ka tèmor, mangkat. Èro ka dâlem nyebbhul kalowar. Èsoro aghentang ghu ta' napang. Coba hahaha kakè jiyu. Empa'. Empa', Bu. Bhâjâng fardhu sè lèma', ca'èpon ulama ètafsèrè hadis. Pola sampèyan ta' sempat sè abhâjâng sonnat, dinah makè ta' abhâjâng sonnat, bhâjâng fardhu la cokop adhâddhiyâghi sampèyan maso' sowarghâ. Pola sengka, ta' osa abhâjâng sonnat, la mènta sonnatna sè lakè', bhâi. Bâh. Mèlo ghellâ'. Maksodda alako kasonnadhân ka sè lakè', dâ' iyâ, Bu. Hak hok, hak hok rèya. Pola sengka sè abhâjâng, sè apasa sonnat. Ramadan saos jâgâ, empa' nè maso' sowarghâ. Sampèyan zakat fitrah ta' wajib, Bu. Ta' wajib rèng binè' azakat fitrah. Jelas? Sèra sè wajib? Lakèna. Ca'èna jhâ' majâr zakat. Ajum'at ta' wajib. Kèng mon rèng binè' ajum'at, makè ta' abhâjâng dhuhur, sampèyan ta' napa, gugur dhuhurra kalabân abhâjâng Jum'at. Kèng ta' wajib. Hajji, ta' wajib hajji sampèyan, yu. Kecuali bi' sè lakè' èongkosi pas èjâgâ ètoro' aman sampè' ka Mekkah bân molèna baru wajib. Wah, ah, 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 ah. Maèla ghellâ' mon malè dinna' rè. Engkabin sakalè bi' ko' dhu. Rèng lakè' nèka bânnya' wajibbhâ, Bu. Nangghing aberri' nafako ka sampèyan, nangghing alako, wajib ajum'at, wajib majâr zakat, wajib hajji, wajib ajâgâ sè binè', wajib tamburuwân. Bu, cè' bânnya'na, rèng binè' coma empa'. Mon empa' èkalako, bhâjâng, pasa, kahormadhânna jâgâ, aoratta jâgâ, jhâ' bâr-berro' sar-pasar. Nèng ngèbir ka bâbâ, sebbhi dhâng attas ghândhina'an rèya. Kapana tèngka' paddhâng bettessa. Ya Allah, arapa ma' ghi' ta' èpatao bettessa jiyâ? Nyangghu ta' lebur engko' sajhelling, yâ. Coba pentong bân tisu rè bi' engko' dhâggi'. Yâ, jhâ' ghulâ normal. Ghulâ tomana sepèdaan sakalèyan, Bu', tomana sepèdaan. Èngghi sepèdaan. Pas bâdâ sepèda Vixion nyalèp aghunci rèng binè'. Sè binè' nèka akaosan, kaossa kettat, acalanaan kettat ghellâ' non, sè lebbâr nyelbi kalowar dhi budi dâi. Ghulâ bâdâ è budina haram bingung, dâ' emma' engko' rè cang ghulâ. Mella' paddhâng sè lebbâr jiyâ, meddem èkennèng tabrak bengkong rè. Kèr-pèkkèr cang ghulâ pola ghulâ jhâ' nyèlèyota nyalèp, èpèkkèr polè, èman mubazir karè bâdâ. Ho, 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 hoi. Campo matowan bettès, mon tang kalompo' lakè' rogu bâdâ matowan bettès, ta' èngghi, Ka'? Dâ' iyâ, mon tang kalompo' rè. Dimma bâdâ rèng lakè' matowa bettès, Bu'? Adâ' lakar dâ' iyâ, Ka'. Jhâ' bettessa padâ bân tandhi' kèr-kèr. Mon èpatao sapa sè ajhellinga? Mon dhing sampèyan jhâ' lebur ongghu, Bu'. Ghulâ dâlem mobil, mon ngatella' dâ' iyâ ghi' atolè. Masya Allah, mulusnya, kok. Jâgâ, kahormadhânna jâgâ, aoratta jâgâ. Terros ponapa polè? Atoro' ka sè lakè', salama sè lakè' marènta bhâghus. Kèng mon marènta jhubâ', makè lakèna ta' ollè toro'. La tha'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Makè lakè mon marènta jhubâ', jhâ' toro', mayu ka pasar, Lè'. Kodhung sè ngemmas ta'? Ella, kakè cè' salfa'an ta' akodhungan, Lè'. Mon akodhungan ta' patè anu kakè cè', Bu'. Dinah makè lakè jhâ' toro'. Paham? Makè kèro jhâ' akodhungan, makè lakè ta' ollè toro'. La tha'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Mon onto' ama'siyat ka Allah, makè lakè ta' ollè toro'. Kèng salama lakè marènta bhender, hadirin, wajib toro'. Empa' nèka maso' sowarghâ, Bu'. Ghâmpang ta' ghâmpang? Empa' èkalako, dakhalatil jannata min ayyi babin sya'at. Sowarghâ nèka bâdâ pètto', bâng-labâng abukka' kabbhi, maso' è kemma'a bhâi, tèngghu dhibi', sè bun tèmor, kulkassa duwâ' pintu, sè bârâ'ân, ber-AC. Pèlè sowarghâ sè palèng nyaman sampèyan. Sè pentèng empa' nèka lako. Rèng binè' cè' ghâmpangnga maso' sowarghâ. Rèng lakè' malarat, Bu', malarat. Mala bâdâ sè ghâmpangan polè, ghi' bhuru kan empa'. Bâdâ sèttong mangkèn sè cè' ghâmpangnga. Èkabâlâ'â. Èkabâlâ'â. Perhatikan. "Idza matatimra'atun wa zawjuha radin anha dakhalatil jannah." Mon bâdâ orèng binè' matè, wa zawjuha radin anha. Ketika sè binè' matè, lakèna ridho ka sè binè'. Imma sè binè' lo' toman masakè' atèna sè lakè', otabâ sè binè' masakè' atè kèng bi' sè lakè' èsapora. Dakhalatil jannah. Rèng binè' sè matè, lakèna lega atè, ridho karna sè binè' ta' toman masakè', otabâ marè masakè' kèng mènta sapora sehingga sè lakè' nyapora. Matè dâlem kabâdâ'ân èsapora bi' lakèna. Dakhalatil jannah. Ngangghuy dakhala, bânnè tadkhulu, tapè dakhala. Anapa mè' ngangghuy fi'il madhi? Jhâ' sè maso' sowarghâ budiyân. Tahqiqul wuqu', nonjhu'aghi ta' burung polè bhâkal maso' sowarghâ. Sampèyan matè, sè lakè' lega atè, nyapora ka sampèyan, maso' sowarghâ. Terro napa ta' terro? Iyâ matè. Lah hadis dâ' remma. Sè binè' matè, sè lakè' abinè polè. Yâ sampèyan sowarghâna ghellem, matèna lo' ghellem. Tapè justru sè bânnya' terjadi bânnè rèng binè' matè kaadâ', rèng lakè' matè tèghu rèya, kemma jhâ' sè lakè' karo karè rèya sè kampak rè. Tèghu binè', arèng èbâbâllu'ân haram ghi' bânnya' karèna rè, Ka'. Mangkana pola sè ngodâ sè bâgi ka mobil tello' dhâggi', ghi'. Torè kanto, kemma bânnya', ta' osa bahas matè. Ghering, boy. Kemma bânnya' rèng lakè' ring-gheringan bân rèng binè' sè ghering. Rèng lakè'. Ta' osa bahas ghering, bahas lempona, boy. Dimma bâdâ rèng lakè' lempo? Tèghu tolè jhu jhâ' pa'-kèpa' kabbhi jhu, Bu'. Tèghu, è kemma sè binè' bâdâ sè koros. Jhâ' bok-tèbok kabbhi. Sè lakè' kemma bâdâ sè lempo, jhâ' makè sè neggu' mik tèpès. Kaulâ serrèng ngabâlâ, WHO menyatakan, anapa rèng binè' nèka mè' Po-lempo. Padahal sampèyan lako ta' ambu sakalè. Bhender. Marè bâ-kombâ ra-kora, marè ra-kora sapowan, marè sapowan sampèyan nèka arèngkessan, marè rèngkessan ngurus ana'. Pokok ta' ambu sakalè. Molaè jâgâna tèdung sampè' tèdung polè, ala kotto' tèdungnga ghi' kalako. Sapa cè' kajâna ghellâ' jâ? Lah, sampèyan kan tèdung, tèdung dhi-budhi, Bu. Èngghi, kan? Pangantoghi rèng binè', mon ana' ghi' ngèdhing, ta' bisa ngèdhâ'. Ta' ngèdhâ'. Ana' ngèdhâ', lakèna ghi' to'-bâto'an, terancam. Tèdung, Pa', nyamana, ana' nangès. "Oe, oe, oe." Ngèdhing. Torè, mon la kol 3 pas ana' ngèdhing, rè. Sè ngèdhing kaadâ' eppa' apa embu'? Eppa'. Bapa', kèng bapa' kapan ngèdhing binèna èyondu', "Ana', ana', ana', ana'." Ngèdhing sè binè' tengnga malem toju' nyosowè dâi. Lakèna kapan ana' nangès, ngallè ka langghâr. Sè binè' kadhibi' nyosowè ana'. Sajjhâm nyosowè, tèdung. Ghu ta' abâli polè lakèna ka kamar. Ngèdhâ' nè'è nèko. Ngèdhâ' arapa? Kacongnga ngèdhing nè'è. Bâ' ana' duwâ' rè, Bu. Yâ, mon. Ghi' lagghu ngèdhing dâ'-adâ' yâ sampèyan karna kodhu atana', kodhu bâ-kombâ, kodhu rèngkessan. Sampèyan lakona sara, ta' rè-marè, tèdungnga terganggu. Ma' po-lempo sampèyan. Mè' ta' èkendhâ'i panyakèt. Arowa bhunten. Lo' nga' sampèyan lakona bâdâ bâktona rèng lakè', kol 7 sampè' kol 5, marèna nang-tennang, mè' bânnya' teppa'na panyakèt, sèttong alasanna. Rèng binè' mon bâdâ ghel-pegghellân èkalowarraghi, rèng lakè' mon bâdâ ghel-pegghellân ètahan. Sementara panyakèt nèka 75% faktornya pikiran. Mangkana rèng binè' nèka kebbal panyakèt. Bânnè karo panyakèt, mon sampèyan ahli ghighir, makè ap-sa'ap, tako'. Tanya'aghi ka sè lakè', bhândhingngaghi. Kamma serrèng rèng lakè' ètompa' ap-sa'ap bân rèng binè'? Arowa sè lakè', ro, Bu. Rèng binè' jhâ' rang-rang ètompa' ap-sa'ap, tako' makè ap-sa'ap ka sampèyan. Dhâ' sè ngampo ètompa' juwa, bânnè ap-sa'ap juwa. Ap-sa'ap. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi sampèyan bi' Kanjeng Nabi èangka' èpacè' tèngghina. Pabânnya' maca shalawat, Bu, pabânnya' ghi. Sampèyan ka'dinto bi' Kanjeng Nabi, dhâri palèng mabâ èangka', bahkan Kanjeng Nabi sabellum sèdhâ, bâdâ tello' kalimat sè èdhâbuwaghi bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Ponapa sè èkadhâbu? As-shalah, as-shalah, as-shalah. Sè nomer duwâ', an-nisa, an-nisa, an-nisa. Kanjeng Nabi nèka bâdânna ka bâbâ ampon sèdhâ, hadirin. Ka bâbâ nèka ampon nganyep, ampon cellep. Bibirra Kanjeng Nabi ampon abârna biru. Kanjeng Nabi coma metto tek-kettek. Bibir lèsanna Kanjeng Nabi nèka aghuli, tapè ampon ta' metto sowara. Sayyidina Ali masemma' pamèreng dâ' ka lèsanna Kanjeng Nabi. Napa sè èdhâbuwaghi bi' Ghustè Kanjeng Nabi? Ternyata Kanjeng Nabi sè èdhâbuwaghi, "As-shalah, Sayyidina Ali, matoro' abhâjâng. An-nisa, matoro' arèng binè', matoro' arèng binè', matoro' arèng binè'." Sabellum sèdhâ sampèyan sè èdhâbuwaghi bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Rèng lakè' enten ta' secara khusus, èsebbhut secara umum, "Ummati, ummati." Sampèyan èsebbhut sakèng dhâri istimewana. Pabânnya' maca shalawat, Bu, dâ' Kanjeng Nabi. Sampè' Kanjeng Nabi marèna Isra' nèka molar. Molar Kanjeng Nabi. Siti Fatimah bân Sayyid Ali pernah nyabis dâ' Kanjeng Nabi. È bâkto nèka Kanjeng Nabi molar, sè mèrengngaghi arassa ta' kellar. Siti Fatimah bân Sayyid Ali pas mator dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, "Apa-napa Ghustè ajunan sè molar? Kaulâ mèrengngaghi arassa ta' kellar." Kanjeng Nabi pas ajâwâb, "Sèngko' sè nangès jiyâ bâdâ marghâna, sabâb bhâreng binè' cè' bânnya'an sèksana." Neng Isra' Mi'raj, ketika ètengghu ka sowarghâ, sè palèng bânnya' èssèna sowarghâ orèng, ketika entar ka naraka, sè palèng bânnya' èssèna naraka orèng, ma' bisa rèng binè' sè maso' sowarghâ bânnya'. Jhâ' palèng ghâmpang maso' sowarghâ nèka orèng binè'. Kanjeng Nabi molar. Anapa? Ajunan sè èangka' dârâjhât bi' Kanjeng Nabi èkatèla' palèng bânnya' è naraka. Kèng sè èkatèla' nèka bânnè rèng kampa', rèng Amerika. Amin. Rèng kampa' è sowarghâ kabbhi. Amin. Amin. Allahumma. Mandhâr kaulâ bân ajunan dhâddhi orèng sè salamet dhâri narakana Allah. Ulama adhâbu, hadirin. Napa dhâbuna ulama? Ketika Kanjeng Nabi ka'dinto nèngalè orèng binè' palèng bânnya' è naraka, nèka ta' menutup kemungkinan essèna sowarghâ jhughân palèng bânnya' orèng binè'. Karna lakar ommat Nabi Muhammad nèka antara lakè' bân binè' bânnya'an binè', èng. Mangkèn nèka ca'èpon sudah 1 perbanding 6. Dhâddhi jhâ' sakèng orèng lakè' abinè tong nem mèdhângan nèka cokop. Sementara ghulâ ghi' sèttong. Kan ghi' korang lèma' rèya. Pola bâdâ sè endâ'. Ayo. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Merdung nèka. Napa sè nomer sèttong? Alhamdulillah, èkaloppaèn. Dina, Bu. Dhâddhi dhâggi' ta' osa kèngaè essèna, sè pentèng la èkèngaè nomerra. Apaan, Lè'? Tello'. Apa, jâ? La, jâ kaloppaè kabbhi, Pak. Nomer sèttong, kaulâ bân ajunan èpamoljâ è dhunnya ngampong dâ' kamoljâ'ânna Ghustè Kanjeng Na. Kamoljâ'ân napa sè èbâghi è dhunnya kaulâ bân ajunan ka'dinto? Lakona sakonè', tapè ghânjhârânna bânnya'. Èberri'in Ramadan, èberri'in Lailatul Qadar, sementara sè laèn ta' èparèngè. Lebbi-lebbi rèng binè', secara khusus bi' Kanjeng Nabi èangka' dârâjhâddhâ. Rèng binè' sè èangghep aib, èangka' bi' Kanjeng Nabi saghi-tèngghina. Bahkan ketika sèdhâ rèng binè' sè èsebbhut bi' Ghustè Kanjeng Nabi, bahkan Kanjeng Nabi molar ketika è naraka, mangghi orèng binè' sè bânnya' èsèksa. Mangkana kaulâ bân ajunan ta' andi' bâbâles dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, saten-bhuntenna mandhâr asambhungnga kalabân bânnya' maos sholawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Pon, korang 10 mennit. Lanjut. Aduh, lah. Allahumma sholli ala Muhammad. Sè nomer 2, kaulâ bân ajunan ngampong dâ' Kanjeng Nabi istimewa ketika maso' dâ' ka alam barzakh. Napa istimewana? Ommat-ommat nabbhi laèn sè sèdhâ ngèbâ dhusa, ka'dinto ta' bisa ètolongè kalabân orèng sè odi', tapè onto' orèng kampa' makè sèdhâ ngèbâ dhusa, kèng mon bi' sè odi' ènyo'onnaghi sapora, dhusana sè sèdhâ bi' Allah èsapora kabbhi. Mangkana dhâbuna Allah, "Am lam yunabba' bima fi suhufi Musa wa Ibrahim alladzi waffa, alla taziru waziratun wizra ukhra, wa an laisa lil insani illa ma sa'a." Ommat Nabbhi Mosa, ommat Nabbhi Ibrahim, ta' bisa nangghung dhusa, ta' bisa èkèrèmè ghânjhârân kacuali sè alako dhibi'. Ayat nèka ca'èpon sahabat Ibnu Abbas bânnè onto' ommat Nabbhi Muhammad, tapè onto' ommat-ommat sabellum Nabbhi Muhammad. Dhâddhi, ommat sabellum Nabbhi Muhammad sèdhâ ngèbâ dhusa, ka'dinto èpaghemmet dhusana èsapora, ghârâ-ghârâ bi' sè odi' èdu'aaghi padâ bân mangkèn nèka. Mangkana, dhân kaulâ bângal nyaksè'èn, mangkèn almarhumah, binè' ghi? Mu'risa binti Haji Mahu ka'dinto dâlem kabâdâ'ân èsapora mon ka dâlem kobhur abhâkta dhusa ghi' ta' èsapora. Amin. Mon almarhumah Mu'nisa ka'dinto dâlem kabâdâ'ân bhâjjhrâ, èangka' dârâjhâddhâ èpatènggiyân polè. Amin. Allahumma. Amin. Allahumma. Saè napa ta' saè dhâddhi ommat Nabbhi Muhammad? Bhâjjhrâ napa ta' bhâjjhrâ? Pabânnya'è dhusana, pabânnya' alako ma'siyat, kèng sèdhâ ngèbâ dhusa. Ca'èpon Kanjeng Nabi, "Tadkhulu fi quburiha bi dzunubin kal jibal, wa takhruju min quburiha fayughfaru lahum bi du'ail ahya. Laulal ahya lahalakatil amwat." Makè anong-ghunong dhusana, makè bânnya' lako ma'siyat, kèng mon bi' ana'na èdu'aaghi ancor dhusana ghemmet adâ' sakalè. Mangkana pottrana sampèyan pangartè èlmo aghâma, sabâ' ka kèyaè, pangajhi èlmo syariat, kaulâ bân ajunan makè budiyân matè ngèbâ dhusa, sèdhâ bânnya' ma'siyat, kèng mon pottrana soleh bân solehah èdu'aaghi bi' na' poto kaulâ bân ajunan bhâkal salamet, bhâkal bhâjjhrâ. Amin. Mangkana mangkèn è compo' kaulâ, ta' akandhâ è kampa', akandhâ è Durjân. Kapendidikan aghâma mangkèn ta' patè anu orèng. Lebburen kapendidikan formal è compo'. Abu, ngallè ka Jogja, ngallè ka Malang, S1, S2, S3, S dungdung, S campur, S begen, S degan. Bi' ghulâ kabâlâ, patotok SS jiyâ. Mon parlo, palakè èngghi ta' cokop è Sorbhâjâ, pangallè ka Jakarta. Jhâ' molè mon ta' dâgghâ' andi' titel dosen, doktor, profesor, pro ola', pro taonan, pro sèghi, pro. Mon ta' dâgghâ' dhâddhi dun-budun, jhâ' pamolè. Tapè hayatul fata wallahi bil ilmi wat tuqa, idza lam yakuna la i'tibara li dzatihi. Makè titella tèngghi, makè pangkatta ngattas, kèng mon ta' abhâjâng lèma bâkto, kèng mon ta' ngajhi Al-Qur'an, ta' kèra bâdâ faèdana karna ghulâ bân sampèyan bhâkal matè. Sè èdhântè' matè ghulâ bân sampèyan. Matè. Èngghi, kan? Napa sè èdhântè'? Adhântè' soghi, belum tentu soghi ghulâ bân sampèyan. Kèng mon matè pastè. Ta' kèng polana bâktona ta' èpangghi. Èngghi. Polana sehat, cang sapa kodhu sakè'. Polana ngodâ, cang sapa kodhu towa. Kholil Yasin ghi' ngodâ, omor 34. Apidato ghi' santa', sowarana ghi' nyarèng. Lo' èmo-temmo molè ka romana ta' lem matè. Dâ' remma sè cocok, langsung matè dâ' iyâ, Bu. Aramè ta' ècekkel tempora toron di mobil ghellâ'. Bu, teppa' karè ngapa kanto nèka? Mandhâr bâdâ'â lanjhâng omor, hadirin. Mandhâr lanjhâng omor, amin. Sèdhâ ghulâ bân sampèyan. Mangkana sènga' pottrana sabâ' ka madrasah, sabâ' ka pondhuk pesantren, pangajhi aghâma, ma'lè dhâddhi lan-jhâlân kasalameddhân kaulâ ajunan. Jhâ' tor kadhâng è compo', mon mangkata ka sakola'an SD, abu, èpandi'i, èbeddhâ'i, èsoroy, èsangowè, èterraghi bân sapèda. Mangkata ka sakola'an madrasah rè'-narè', èocol. Bu, kemma sarong bân kalambhi. Nyarè dhibi' lumari jhâ' engko' rèpot abâ' kombâ'â ko'. Salumari èkarkar bi' ana'na kalambhina. Koccana teppa' ka dhing bapang sè èangghuy. Kapan èpasang nyellem bân pèng-kopèngnga. Èsalèt bân buku bâdâ iyâ, rè. Sarongnga teppa' ka sarongnga ghutèna. Nangghing lèmpet duwâ', kapan èghulung, ghulungnga tèghâ dâpa' ghândhâdhâna. Ajhâlân dhing-juludhingan, jhâ' lo' èater. Dâpa' ka tengnga jhâlân, lorghâ sarongnga èghulung èpakaattasan. Jhâlân polè, dâpa' ka adâ'na sakola'an, ngolosot polè, èghulung èpakaattasan. Maso'a ka dâlem kellas, ngolosot polè, èghulung polè kaattasan. Dâpa' ka dâlem kellas, kadhi ghulungnga bâriyâ. È bâbâ adâ' pa-apana sakalè, karè èssèna tek-katek duwâ' dâ' iyâ. Jhâ' ghellâ' tako' teppa' ka ana'na kakè, Bu. Wah, iko. Ta' larang sakola formal, yâ, torè. Mon ghi' lagghu ka SD, sènga' lem-malem ka madrasah. Mon ghi' lagghu sakola SMP, lem-malem sènga' ka madrasah. Bâ, ngallè ka madrasah, rè. Sènga' tekka dâ' ka peddhâng padâ laong. Angka'è samangkana nèka, Ka', pola kasokan samangkana nèka. Lè. Nah. Yâ, torè, saè. Torè. Torè, Mas. Torè, jhâ' dus-todus ngèrèng-ngèrèng, nah. Cocok haddem. Allah. Jhâ' ma' ètoro', ma' ètemmo, jhâ' èjinna' sè kowan. Adhu, torè, Ki. Adhu, yâ, saè kaberkat. Adhu, ma' pènter bhunten, yâ, torè, saè, Ki. Pon. Torè, sè duwâ' osaè, sè sèttong dhâ'âr. Nah. Cokop kalèggu' bân ka'iyâ, Ki. Nah, ka'iyâ. Alhamdulillah. Sè koca' tadâ' karina nabi-nabi nèka, Ki. Adhu, ta' mèlo, Kèyaè. Tèghâl jhâ' bâgi, Kèyaè, patadâ' dâggi' osaè kabbhi. Pon. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka nomer duwâ', nomer tello' terakhir, pas marè, torè pas molè. Korang. Korang abit. Mayu, Lè'. Èpaabit. Pon. Dhâddhi, è dhunnya ètolongin bi' Kanjeng Nabi. Aghântong kamoljâ'ânna Kanjeng Nabi, ghânjhârân èkel-tèkel. Amin. È alam kobhur aghântong dâ' kamoljâ'ânna Kanjeng Nabi. Bisa èkèrèmè ghânjhârân bi' sè odi', bisa ènyo'onnaghi sapora bi' sè odi'. Amin. Terakhir, sè nomer tello'. Adè polè. Yâ, jhâ' la ollè samangka. Oke, alhamdulillah. Oke. Oke. Pon, sè nomer tello', kaulâ bân ajunan karna akettèng kamoljâ'ânna Kanjeng Nabi. È akhèrat kaulâ bân ajunan sè rajâ dhusa, sè ahli maksiat, sè ahli alako dhusa. Jhâ' kobâtèr, sè penting ahli maos sholawat, èsyafaatè bi' Kanjeng Nabi, ta' kèra ètorot maso' naraka, pagghun èghibâ ka sowarghâ. Allahumma. Kanjeng Nabi ta' kasokan maso' sowarghâ mon ta' sadhâjâ rèng kampa' nèka maso' sowarghâ. Asojud è bâbâna aras, dhâbuna Allah, "Ya Muhammad, irfa' ra'saka." Angka' cè'na ka kakè, ta' osa sojud. "Laisa hadzal waqt waqtus sujud." Satèya bânnè bâktona sojud. "Bhunten, ya Rabb, dân kaulâ ta' maso'a sowarghâ mon ta' dâgâ orèng kampa' sadhâjâ èpamaso' ka sowarghâ." Nèka sè ènyamaè syafaat. Mangkana kaulâ pangajiân ri'-bâri' serrèng madâpa'. Kaulâ pangajiân sabellumma serrèng madâpa'. Makè la rajâ dhusa kèng mon bâdâ sè ngèbâ salamet. Amin. Makè la malanggar, mon bâdâ sè ngawal, salamet. Rèng kampa' asapèdaan neblong. Sapèdaan neblong, Ka'. Nyèkep todi'. Sala sapèda blong, nyèkep todi', entar ka Sorbhâjâ. Bahaya napa ta' bahaya? Kèng mon sè ngawal sampèyan ka Polsek Geger, makè sapèdana blong, makè nyèkep todi', sampèyan ta' kèra èambâ' bi' polisi Tanah Merah, ta' kèra èambâ' bi' polisi Patemon, ta' kèra èambâ' bi' polisi Tangkèl. Padahal sapèdana sampèyan blong, padahal sampèyan nyèkep todi', rombongan, blong kabbhi, nyèkep todi' kabbhi. Mè' ta' ètangkep bi' polisi Sorbhâjâ. Bânnè tako' ka sampèyan, tako' ka polisina sè ngawal dâ'-adâ', ro. Amin. Kaulâ ri'-bâri' toman acarèta bahwa mon èkawal lè pastè salamet. Kaulâ serrèng acarèta, nè. Kaulâ toman kaonjhângan, Bu, ka Pellenga'an. Pellenga'an Dâjâ. Dân kaulâ maso'a ka Pellenga'an Dâjâ nèka teppa' ka pasaran Pellenga'an. Bâto Ampar ka Mor Dâjâ teppa' ka pasaran. Dhâddhi mobil sè narabâsa pasar ta' bisa. Padâ bân pasar Namèra sè tempona macet, ro, ta' bisa. Kaulâ nelpon ka panitia, "Panitia, nèka mobil ta' bisa lèbât, ta' langkong kaulâ konè'è bân sapèda." "Enten, Kèyaè, mon èkonè'è bân sapèda ta' nyaman ka panitia, èkonè'ana bân mobil." "Lè, pola mobil bisa lèbât, kaulâ ta' osa ghi' mènta konè'è, mobil kaulâ pamaso'. Mobil ta' bisa nèka macet." "Enten, Kèyaè, pagghun bisa makè mobil. Èkawala marèna, mon èkawal pastè bisa." "Oh, yâ, torè mon kèng èkawala." Èkawal, alhamdulillah, bisa lèbât ongghu. Mè' ta' lèbât, jhâ' dhing kaulâ èkonè'è bân ambulan, Bu. Enjâ', mè' andi' akal, ca'na kaulâ. Èkènjhemmaghi ambulan ka puskesmas. Payo di lampu, dino, dino, dino. Tadâ', beri jalan, beri jalan, beri jalan. Mè' ta' èberri' jalan, jhâ' sè lèbât mayyit. Sè è dâlem Kholil Yasin. Ya Allah, kaulâ è dâlem mobil, ya Allah, Allahumma odi', ya Allah. Allahumma odi', Pangèran. Haram kaulâ kèr-pèkkèran, kan bânnya' video tema matè, pas matè ongghu, ro. Ya, ontong bânnè kaulâ sè sala, panitia sè ala pola. Apa sè lo' èbâca è dâlem mobil bi' kaulâ? Jhâ' karo duwâna Petra sè lo' èbâca. Haram èbâca kabbhi, tako' matè, yu. Haram kèr-pèkkèran, tako' nè'-binè' bâdâ sè aghântè. Ya Allah, paodi'aghi, Pangèran, jhâ' pamatè, paodi'aghi. Alhamdulillah, dâpa' ka roma sèng malemma odi' èngghi. Lah, kaulâ maksoddhâ. Lah, makè satèya nyangku jhârângkongnga sè apidato rèya, yu. Bu, teppa' karè ngapa dinari mèjâ sarana ghâllu. Dhâddhi, mon èkawal, salamet. Dinah makè ahli alako dhusa. Dinah makè maksiat. Kèng mon Kanjeng Nabi sè ngawal, lolos ta' lolos? Bânnè karo aghâbây SIM, Ka', makè maso' sowarghâ mon andi' rèng dâlem ghâmpangan. Jhâ' la karo Kholil Yasin. Sapa jhâ' bânnè ana'na kèyaè? Bânnè kèyaè. Kèng mon èbâddhâi ambulan. Nyèmpang kabbhi orèng. Mon ka Kholil la ta' tako', ka ambulan ajâ marèngès. Yu. Beri jalan, beri jalan, beri jalan. Ya Allah, mandhâr ta' matèya ca'na kaulâ. Ghi' terro abinèya tello' aghi', Pangèran, ya. Jhâ' ghellâ' mayu mon bâdâ. Pon. Kènga'è sè tello' ghi. Dhâddhi ommat Nabi Muhammad è dhunnya ngampong dâ' Kanjeng Nabi, èpamoljâ, ghânjhârânna bânnya'. Amin. È alam kobhur ngampong dâ' moljâna Kanjeng Nabi, kaulâ bân ajunan bisa ètolongè bi' sè odi'. Amin. È akhèrat kalabân ngampong kamoljâ'ânna Kanjeng Nabi, èberri' syafaat maso' sowarghâ makè ahli alako dhusa. Amin. Saka'dinto, sajjhâm. Pas. Lanjut. Enga' tang binè kakè jâlè. Lanjut. Pon, kaulâ. Yella sajjhâm, Bu. Orang ngonjhâng polè. Èpatoto ka satèya, dâ', yâ. Sanaos sambi aghâjâ', saporana ghi. Samoghâ bâdâ manfaatta. Tuan rumah sè abâdâ'aghi acara bânnya' biaya sè èpakalowar mandhâr èghântè'ana kalabân ghântè sè langkong samporna. Sampèyan sè hadir rè sè cè' rammèna rè tèghâ ta' nemmo kennengngan rè. Mandhâr èpatekka'a hajhât sampèyan. Acarana tuan rumah sukses sama sakalè bânnè marghâna Kholil Yasin, tapè marghâ sampèyan entar cè' rammèna. Kholil Yasin makè dâpa', mon sampèyan tadâ' entar, lo' kèra ca'-ngoca' ko'. Iyâ, jhâ' ghulâ bârâs. Wah, adâ' orèng paghun acaramah, adâ', iyâ. Bhender. Sampèyan sè nèkennè hajhât tuan rumah, mandhâr ètekka'ana hajhât. Mandhâr èpaghâmpanga rejhekkè. Ca'èpon ghellâ', dhâbuna Kè Mujibus Salam, sè ghi' ta' abinè mandhâr dhuli abinè. Sè ghi' ta' alakè, alakè engko' mayu. Mandhâr ghi' bâdâ apa' ka Mekkah Madinah. Èparèngè na' poto solihin solihat. Rejhekkèna ghâmpang tor barokah. Sè andi' masalah èangka' masalana. Sè andi' panyakèt èpabârâs panyakètta. Sè andi' otang èpalekkas majâr otangnga. Mon ghi' ta' bisa majâr ka otangnga, sè maotang mandhâr loppa'a. Pon, sè ka'dinto. Subhanakallahumma wa bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ngèrèng tutup kalabân du'a. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma taqabbal wa awsil ma talawna minal Qur'anil azim wa ma hallalna hadiyatan wa wasilatan wa barakatan syamila li hadrati nabiyyina Muhammadin wa ila jami' arwahi abaina wa ila jami' arwahi ummahatina wa ila jami'i arwahi man ijtama'na bisababihim. Wa khususan ila hadratir ruhah Mu'risah binti Haji Mahu. Allahumma wa usuliha wa furu'iha wa ahli silsilatiha wa ila jami'i man intasaba ilaiha indal kubur. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Waj'al thawaba ma qara'na wa ma talawna fikakan lahum minan niran, wa itqan lahum minan niran, wa hijaban lahum minan niran, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu rabbuna mubin Ahmadal Mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.